Laengz zingh Tin-Hungh, baengh orn nyei hnoi. Tin-Hungh zeix daaih norm-norm hnoi njien-youh baengh orn, maaih ziangh hoc mangc guaax lungh buatc opv deix mv baac ga'ndiev naaic njang nyei. Liuz wuov nyei gu'nguaaic lungh naaic ninh duqv hnoi yaac buatc maiv maaih maiv hmuangx nyei. Zuov aav dangh duqv norm hnoi yaac dorngx njang nyei nyutc cuotv daaih ziux jienv njien-youh gau. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh nyei maengc se hnangv naaic orqc. Maaih ziangh hoc mbuo haiz njien-youh orn-lorqc gau, haiz gengh muangx jienv Ziouv caux mbuo yiem. Zoux haaix nyungc yaac buatc za'gengh buatc Ziouv nyei mbuoqc horngh sic. Maaih ziangh hoc yaac za'gengh haiz hnangv gaax, ndau mbuo nyei maiv maaih maiv hmuangx nyei, mbuo daux gaux naaic hnangv gaax Ziouv yaac mv haiz nor. Mv baac naaic se dongh mbuo haiz maiv hmuangx nyei ziangh hoc naaic se Tin-Hungh oix bun mbuo hoqc hiuv taux gorngv mbuo hnangv nor haih souv wuonv maaih sienx fim dongh naaic aqv. Se gorngv mbuo norm-norm ziangh hoc njien-youh gau naaic zungv mv hiuv duqv gorngv mbuo nyei sienx fim jiex haaix mi'aqv. Se gorngv bun mienh muoz-doic hiuv. Liuz naaiv ih zanc norm ziangh hoc ih hnoi yie oix gorngv nyei buonc zaangc se mienh muoz-doic dongh haaix dauh duqv haiz fai duqv buatc nyei. Mv norm ziangh hoc se gorngv, yie gorngv taux dongh ih zanc mv norm ziangh hoc, se gorngv hnangv meih maaih haaix nyungc baengc, hnangv gorngv meih maaih m'nqorngv mun, ih zanc mv norm ziangh hoc meih maan jienv meih nyei m'nqorngv, yie dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox zunc cuotv m'nqorngv mun nyei mienv. Se gorngv meih maaih jaaiv mun, mv norm ziangh hoc meih zorqv meih nyei mbiaauc jieqv buoz maan jienv meih nyei jaaiv, yie dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, yie hatc dongh wuov jaaiv mun nyei mienv cuotv leih nqoi naaiv dauh dorc fai muoc fai gorx fai youz. Da'faanh meih maaih haaix nyungc baengc meih gunv gan jienv yie gorngv oc. Dengv Yesu nyei mbuox, yie heuc hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei baengc cuotv, kuonx hnyouv nyei jauv cuotv. Janx waac gorngv depression, the spirit of depression cuotv ih zanc norm ziangh hoc leih nqoi. Get out from me right now in the name of Jesus. Dengv Ziouv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, yie hatc dongh wuov, janx waac gorngv anxiety, the spirit of anxiety, get out from me right now in the name of Jesus. I command the migraine headache, get out from right now, get out from me in the name of Jesus. The spirit of migraine, get out right now. The spirit of back pain, get out right now. Chest pain, get out from me right now in the name of Jesus. Da'faanh meih nyei haaix norm dorngx mun meih zorqv buoz maan jienv liuz meih caux jienv yie daux gaux, caux jienv yie gorngv, yie dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, yiem nyei m'nqorngv mingh taux ndiev zaux-ndoqv nyei bieiv, yietc zungv Ging-Sou gorngv, yie nyei sin benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Yiem Yo^han Sou 14 zaang 20 yiemc gorngv, taux wuov hnoi meih mbuo hiuv duqv yie yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, meih mbuo yaac yiem yie gu'nyuoz, yie yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Hnangv naaic, yie nyei sin naaic benx Tin-Hungh nyei singx dinc. Yiem da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 16 yiemc gorngv, meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Hnangv naaic, Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem yie nor, yie mv horpc zuqc maaih zei maaih naanc, mv horpc zuqc maaih baengc, mv horpc zuqc maaih you-nzauh. Yie hatc dongh wuov hnamv camv, you-nzauh, guaax hnyouv, kuonx hnyouv ziex nyungc mv deix cuotv nzengc leih nqoi yie. Yie horpc zuqc maaih njien-youh baengh orn, horpc zuqc maaih orn-lorqc. Dongh wuov zoux bun yie jomc ga'naanh, dangv jienv Tin-Hungh nyei fuqv maiv haih taux nyei ziangh maengc. Yie nzauh camv, ga'naanh camv deix jauv, deix lingh wuonh fai deix spirit, yie hatc mbuo cuotv leih nqoi, simv nqoi, maiv dungx nqaeqv yie nyei zinh zoih dongh Tin-Hungh oix ceix bun yie nyei. Dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, zunc cuotv nzengc deix hieh mienv. Naa^saa^letv Mungv daaih Yesu Giduc nyei cing-nzengc mbuox, hingh jiex nzengc nyungc-nyungc waaic nyei jauv. Dengv Yesu Giduc cing-nzengc mbuox, Zaangc Diex Tin-Hungh koi tin-dorngh gaengh doz fuqv njiec bun dauh dauh mienh muoz, sienx Ziouv nyei mienh m'jangc m'sieqv, domh mienh fu'jueiv yietc zungv dauh dauh maaih Tin-Hungh nyei njien-youh baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh.